на лагана баница. Ово е... Ова е на Смедеревоск. Ај, варате се. Тоа е старовремска на лагана баница. Сви су продили, сви су повалили, а награда нигде. Не. Не, друге пусте. А за ево везе. Слава ме. Слава ме. Софија. Така, ја бе ми дерем ја ово. Пасно. Волем ја Подровицу. To znači da je koliko mikro i tamo bilo. Potrudila se, potrudila se. Dobar dan. Kada došli iz Zapadne Makedonije, a deda je...